Ang Trisha, baby ko. Ang baby ko na may ipit. Ang baby ko na maganda-ganda yan. Ganda-ganda yan, Trisha na yan. Laki-laki na yung paa, tatay, oh. Lusog-lusog na baby natin, oh. Pera buyag. Lusog-lusog na ang baby girl mo, oh. Ang love-love ng tatay na yan, oh. Love ng tatay. Oh, say hello to tatay. I miss you, tatay. I love you, tatay. Look at Tricia, very beautiful girl. The ribbon in the head because the hair is very long already. Kalak, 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 kalak. Love. Tawa ka, dali. Pakita mo kay tatay. Ayaw. Kiliti. Talaga.